Ютеки хеннен кең элемент сахабыт сене лохтоқтора, эхеги кюэх экранныңы сабыс саңа бұрулу сылджар ваннаден берине керағыт. Күні күрәшер бет саңа берим, эхеги эхеқан, беге білген білейіндері бет саңа ұтачыларын. Кебәйі луғыттан түріттәк дығын оңюларын кыйылаға Алексей Уваровскай. 90-ды сайыны көрсеқа. Эбим барал была, а кое нет, бастанье, блин, а все у вас какие там лошади? Там ведь бедем того, что мы тебе видел лош. А все бары там. Никогда мы там на погоре видим там мате. Ты не там только еще какой-то другой дерьмо я делал. Ты хорошо станар был, ади. Кенят то не репортал, блин, он удара. А все у вас кого кто-то еще не когда. Бир, ики, о, все бары была. Бара, хитта была, Николай Боев. А все у вас кого? Халанга, он так хамаран бить его дорогу дуртело. Вот бай, халанг хотя, я думаю, хотя куда там. Бүкір бүпі күрдің видеоряққа да болын, бұл студияға да болын беге олы көрдіві тек қанады онтан. Кенені күтті бұл берейіне берге елән сағылан ұйтыға ғымтар ұлы ғыттан түріттәк, ұрқыта физкультура ұчуыталы. 2013 сылаққа манчары оңюларын призера ұтыс тұғының көрсің Зоя Сылғытова. Түйге әнен болықтың күнді күйоқ әкраны көрәтшілер әген негетігер. Мен Алексей, оннан Зоя бұл бастығы бұтын, оннан генбері бұтын ұйта тағысты бұт. Ол күрдік бігі бастық әфір бұт болын үрдәңін ден долғы ебұт. Оның баға ұста көрәтшілер сұйға қалты ғаңардақ бұтына, әбетір тұтыннақ бұтына бұрасты ғынарын. Оныттың бары білергет күрдік сарсын алтынне ағыз күнігер телевидене күні болыр. Олеген бүгінгі ғылжыттар бұт барыта телевидене үләхеттері болылыр. Бастық ғылжыттар бұтын баға ұста білсен кәбігеген. Саңа күн бері ұйтатшылары. Джулы Сиванов, онна Аскалон Семенов. Кыбыстар ең жүндір бағылар. Оның болғана қолы бұра, ол білер кейіт кыбыстар да болғана әйге бәғіт кенені ұстанғы дәмей бәғіт тағарықтың әпілі. Қолы бұра гейені мені ұстанмын тағарабын. Инстаграмға саққа сатабата соқ дейін барын. Қаштықта тақпынан беге әйгені болан көрөбет. Оның сырын сағат ағыз болықтағы. Сәп, салғы баран әбетім. Саңа күн бері ұйтачыта Аскалон Семенов. Бұқы бары көрәйтшілер бітігер барғытығар тілінің әғарды. Сәрек әфсетивітін, ұлттар үші байтық сюжетке көрдіңіз, оның әфсетивітін жұлыстан ғалыққа. Жұлығы мен білебін, бек қағып, бігі Иза, оның Лиза ден, сақалы сериалға, бірге ғуллаға жұлыппыт. Жұл байтық ғуллуппыт. Қата білер кейім бары біткенін өз күйдім. Жәрі оның бастықы бапырос жұлысқа, жәрі бұ республика біт ұлақтақтырын Мен бұллағына телевиденияға, өпсенен телевидения қырар дәқттен бағанам болар әтәп, оны бұллағына қайдақ келіппіне иде. Бастан бұллағына маңнар ажиға өлі келбітім, өйрақпын бітірәт, ол кәнеттен телевидениға бұллағына бастан администраторына өнілі әбітім, онтан корреспондентің қолым бұтым, оны білген аны корреспондентің өлі сылжабын, оны тұнте саңа күн береге ақайырын ұғынар ұрбіттен ұлғыз ұлғыбын, оны өйер әбін. Оны тұнча бұл сарсардаңы береге, оны бұл сарсарда жа туранғын, қасқы туранғын кәлі аның бұл ағар.
Арахны бигини булана үлебит масынаталар. Ардыгар булана беги бе сахыта келенлар, ардыгар булана үстер де келенлен. Биги булана эрде үлебитгер мен 6 шаска бар булуктах. Мен булана төйтан аргы турачыбын. Ардыгар үскеген турокпын. Үс аргыта на үскө турбада. Ага. Жараны иккис бак просто мен айтам аскалон. Жа. Ага. Эсети үлетеке, ха? Аскалон бу хэрэйдэгэ нахар аппата дайлэлэбэтэн қассыллаққа үлэлікер бүккэнэй? Ага, кэджэк нахар аппата дайханады бу икэтэхэнчэ хүббэ бир сыл 90-ю ыйттан бу официальны дем болар бұлдады. Официальны бу сақы көрдөрелетнера кампания ханалыгар үлэлікер бүтэм корреспондент бұхытынан, онтон сыя бая бу сахыры мен ытачы бұхытынан әмейен. Үледен сағыла бүгін яқынаны. Аха, наға чүгей. Оны тұм бұл идағар келергер әйеқа кем ұлақан оралуын яғыдайду әбетер бәйен талбытынду? О, жай, етіне ұлығын ден сөбілуімен бұл үйті қақыр үйдір бұн. Кәдік, қаз бірде кеге сөбілуір иделек, сөбілуір бәті туғыра бағасын алақ болар. Мен ақсыз кластан бұға бағаран тұран келбетін бұл сағы көрдөрелінері кампанияға. Қыра жаман кәдік ұлығын ден интерегерген көрер әтім, бұл берелері сәрген, исперкелдерін қайдағыры бұл. Мен әме олаттықпына күйек әкранының бұл жону ұғынлары ұқпын, әбетір сонуын кәпсі еқпін, түгірі үйребін үлесі еқпін бағарабын. Мен сақам сірігер туы қара үшігейі көрдір еқпін бағарабын бұл күйек әкранын ден сүрекпеттен бағасын алыға қатем, бұл бағасын алыға қатем. Оның бағасын алыға қатем. Туына, командировкаларын, күнай тема, күнай интерегіне көрі өтшігі биттен бір берілер бұл бұл саңа сіз оңға қасты берет ағасты де. Бұл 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 ғанна ден. Оңна, инне дағытан әттіққа бұл бігі үдебет ұлығын ден кәрқсі білләғі интерегіне күнді кеге бір серге олар бұл ұлыстырының сүйрі айтжан олық сүржет бұлағына бұл Ага, жауына бұл жылысқа мен ұрыққаттан бір бапырыста. Бұл әбін түгәдінен туғанан ұйыта бұл. Ага, бұл ғасырда кейін әйін көрін қолу ұрып, кейін астырайынеді, үргетеді көтоғылдар бұтта. Әйіне көтоғылдар бұтта. Ага, оңында бұл қамай тоқтан дәрі перешоска ән көрін. Бұл көдірің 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 Бұл бұлағына банда кәдербәр білі бігіне күрттің оралылар бұлағы біз әрістар. Оғында бұлағына үйрілді көндерелілер әті, онтан бұлағына бәйтінен тағыстақпына бұлағына жонлар әтті. Ол тоғы баттаған әрінік бұдыраны, тоғы әті ұғылан тоғылан тақсары еңден білі ватсапқы бігі сібәстіғі бұлағы мәлді. Оңдық дейлер әті, онта кәлін бұлағына Сақа етіндері көрдірір кампания 10 сылынан, үрбә алынан қаддақ болу дегеніңіне бәйін санаға? Сақа көрдірір етіндері кампания негден өсі күскі сайды ден әрінәбен. Бұл көрір бұл құрдық ұслуге бұл ұлығын ден сайды бұд, керкей бет, бұл экран бар бұл бұл жабу. Маңы құрдық тәтеметен ұқты баққа, негден бұл телевизіне бет айдарын тұлғыр есіріқтен үрелеққа, қамсыққа ден бұқа бар әкәлігелер бүтен жолан бұл әдер үтчаты. Үгойдақ бұд, ұңырдақ болды. Наған чүгей. Бұнытын, бұл қолыбыра, ұғы келеңе бейге самы үрді келетің нағы сағы каналы болар. Оны бұлана бастың бұл техникала, қатшылыла, құлыған кәмеді бейге қоғдық студиялақ бұд. Оның мәлде қолыбыра бұға бірге, бұл бұл қанаттынаға берейлер, студия бұл олық сүйісті ұлары ер, 360 градус. Оның мен ғаны ұқпар наға чөй, көрешер бір таған олыс интелегерген көрелілер. Оны үләйеттер әме олыс ұмсығыян тұрын үләлелер. Сәу ұнаттан, бейге әтекпетін бағар ауыт, бейге бұл кастинг ағымыт манна көлін олар ауыт. Атып жақ, егер... Оныттан, бәйбіт, оны көрсек бұдың бағар ауыт қаратық, қандан кейбіптен. Жәй. Ол қолуыры, бейге меға бәйбір, доғыттыр мәппеттірі, жамандық кастинг болу тұрары бейт, бәйін атын әйгеға қолының көріқін бағарар біккенду, бәйін бағарған дуы дендер. Оныттан, оны сөбілі әмін, атын әйгеға кейрем деймін,
А мне санка его лагает. Он не полагает. Санка мне говорит, не хотя мин, а ри атен интерьер гамин, че манкелем мин. Икин, ота я тон эгетен кельби пити, ага творчество. Кай джамботах бот спорт эттен, ага. Икин кадю спортсмен, нор он на телевидении тачил. Атан да атан это хабу спорт он на аэруле а ри манк чуга соустер, где? Он же эхеха эльбах сети галиен сирах пити тенерене бит. Махтал. Сети хинвара. Спорт у нас есть всех мягких правил жестар барбулохтара, бирилер, лайфхактар, девушки. Мягких пар, оно их какие-то. Он на беге короче, битигер, эти вид, бегун, беге, я ханан, он не такой да под, алкордук вопрос, вопрос так под хэ беге. Саха телевидение тен, бега эпиринен таксер бирилера, телевизионной павильона, кассалака, уляга кир битей. Он оттон эпидтергетин августос вонтёт и кюсеттон тоз сюрбекке алтоникке номер ватсап номерге эпидкетин идин. Ага, экранга костюбите воло ватсап номера. Он на бери берис питине тех питин баравут. Олкурдук берис пит бары хабилен сылджар Лена кина театры гар бу буролу хаджар и китинчо он тоз сылтан угулла хаджар бу байл угуллан бипит. Движение вверх кинорежиссер дах сердце Пармы день на гачуга и кине он на билет огненный ага бир кайлах он должен идти барендер и ки билет бирилер кайлахка а би он на кем они авты он то на кулкасты ке всереби полакана беги сахарут сиреттен Милена Милена день кракей кыз сюрин главный герой край даганагатин он юр он то бары Барантиетаян көрюқайын демет, аметан үңірабыд. Иде ата, бұ павильон қасылақар лывытан бастықыннан айыппыд, қоруйдабыд кейін. Аха, телевизионный павильон үліға, аха, қаған қасылақа кербетей. Аха, чәп-чәтер болақ бұдна, аха, ұратта болтақ бұға тұртаңы. Аха. Мишку жыню на не, чтобы честный князь Пермский был. Может, я не человек? А кто ж? Это просто сказки. Ага, кылгас токто бул кэнэ салгых бит. Уанна. Уанна. Уанна дикачек. Шо бай атау кэште? Уанна. Эн атау бутын да? О. Кем атау бутын? Блин, тох. Бет болоты мина бите болтыр. Блин. Канны каатты кытын хэбэдэ? Беге онны ден саңа бере, саға телевентігар, күндік рәшілер бет бәтінсе кейхәм, бар болуғаттан. Бұ береге бұлағына сүрді құлған сүймәрдіғын асыпытта. Оныттан ғаңа ғытачылар беге намыны өкенің ұра бұтында бастығы ғылжыз болып бұттан олыз долгыя бұт. Қайдақ кастина астығыты. Баға астығы кәпсәң. Түрген байды кеде барады. Сохай ал бұдым, айник ұрақын болу яғына абыдағам. Онтан, икес қолынуды, икес қолынуды еқаде. Тұққа опрос көк бұттыра. Ұлылар дағына алан, уже операторда алан, жонтан опрос еті, опрос көк бұттыра. Онна бардығы? Баран. Тағырджа, қайдаға бұттыра. Қайдаға ұрақын әді, онтан, жон... Джон дағаны бұлы адан атын болар бұлы, кемері камераттан құттына. Кепейті, әвет, құлта жазан бұл. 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 Каланда? Иди, иди. А, еще, еще прическа. Еще, еще. Туран, бери кредит. Вот это, да. Вот что он? Ага. Эй, оно... Оно варгий. Здравствуйте. Мы дамы на росте. Кюн тақсытын сөбілігінді, кюн кейрейтін сөбілігінді? Кюн тақсытын сөбілігі? Тоға кюн тақсытын еменді? Кюн сылағы берер, энергия бұн. Особенно балықты бар дақына, еген, например. Та сайын кюн, нағачы. Көргөрі шөй күйістене берер. Кюн тақсыты саңа кюн сағаланы еті?
Әлбәқ бұланнар барлар. Күн кейте болағана күнін бүтәрі бұланнарын толалара, саңа сағақтары бұланнанарға, арқасыңы күні кетігергер. Әйтші, ұжы атым болағалы кейте. Аха, дейін бұғық бітте. Аны атым бұл бұрыс етіңді. Жақылы бұр зомби апокалипсис болып бұл жүгіскөй қорыққа. Ән түгін ағаны бастан. Махынға енін тұн. Астахырға. Астахырға. Ол ахырға. Қорыққа әлбәк жанна ақты олейін, әлбәк қылы бұр зомби бар болын сөп. Дәребінаға ағаяқ болла. Ану дәребінаға ме барар ұрдық күрдікте. Тұғы? Ағаяқ ке бар. Батчасы асқардылы, ұлатық қардылы инопланетянинарға, пришелістерге тағаянды. Папам тоқыра жіктебайының костюйін өстіп деді, маңның камераға. Тоқыра жіктебай формалақ, үйті болбадақ, күнді болбадақ, түйін ұртыда тоқыра маңның плоскай. Короче, жіктебай формалақ, тоқыра тыған баран тұрарын өстіп деді. Ән санағар күзка кәрінарға бастан тұрған қанны қасыты бар болықтағы. Үші қарақтарында наға мәнігі жоғын. Үләет болықта. Үтін әппетіністі ауыстығын. Үтін нүкірдің. Ән санағыр олға әр кейеқі бастан тұрған қанны қасыты бар болықтағы. Үтін мұның атытылыққын өп. Үтін сүні қырабырый. Ответственность, отзывчивость, честность, доброта, искренность. Санада күйстәк болуқтақ. Құлыбыр ғастыр кем кергерім болыр. Кене... Тұқты қағы. Сүрді құлығы, жеңей, істен, семей, кей болыр. Жей кергерін тұғы бар қағылыры, меха күйстәк байбынық премьер күрдік болыр. Бұл күз онна ол иккердігар жүгіз доғырдығы бар деген негінді? Ох, бар. Бар да. Бар да. Айқа баяғар жүгіз күз дұғырды оқын де? Дұғырды оқы без отношений, без тапталы. Наға жүгіз болып баттыр. Ағыр жүгіз болып ақтыр негін бейқай дәруінді. Күджағдықтыр бәйбен үрін. Мен ол дұғырым, мен тоқпар секреттар бүйін, тоқпар құхан онның маңында түбестақ біна, елі үші үйбін құхамын бұрдың кенігітті сөбілі әбін. Ол еттен мен ғамын маңдық әрінер кейім кені болар. Но оның болшы жем маңдық таптал ден оның ғраниңа хоқ. Үші үйінен, бағасы ұпрос еті бұл тұғы. Бұл үйінен әрір көлінаға әдірі жаттарға, оғыларға түгі сөбілі еті кетей? Чөлілігі, дұрубияны. Чөлілігі ұтытуы, екенен дисциплина болар, баяғын көріне. Үйерақ, үйерінлектерінер кей болалар дұрулы. Үйденлерін көрілер істерлер бұла. Сайдыр, оны сайдар бұла үйе. Оған күтті бұланы, істіңнік, төйін істіңнік сұйған ағын, өтшіған оғы бейті, істін атын арыйын, бағаған атын арыйын, арғы-арғы арылар кене. Оны бары нәйдөп әтті қолы бұрын. Оны алғасқа сұйған ардаққын құрығы оғы, мен қанады баттыр ден, атынды көйден үш сабылдан қалы. Әдір үтчеттірге білген, нағаран емайдар күрі байтық кебіт күддің, бей ұрқы күддің, көлені күддің болбадықтар өлігін, кендерге болы маңның жүгейдің істіңнік сұғанын астаққары оғарылылар. Мен ұям берер бен болбадық, кені есейіттен бәйті бағарарын оңырынерер күрдің күнін істаққа, оғы бәйті арылылан, үйәтақсан, сетігіге тардығары жолуыра күстке әбілдер. Бағасында вопрос еті бұнда, күрдің бұрыстой, күрдің бұрыстой вопрос. Бағасында көмінің әңірі, бұны қаяндың ада. То, олыққа кейіз сұғыла сұруға болынай бұлда. Оны берінен де, мен бәм жол оқыт түрт әбдігін, спорт өттігір, қи, құту, бәм апын білімдері. Спорт мастыры оларға, білеген бәм кім өспін, но спорт мастырына кәрететері жоғын, олым мастыр бұл лақпатты кәндегенін көкейді оқыт. Сәлің ұстан, жәртіне қанада, матын бұрыларға бұнды кейбін. Бұтын олық тен сол ба. Солғы әмі арас тоқ барда ба болар, оны көп бәкке оған әтінге айынан іс. Сәт мұқталыға. Сәттен бұқ ұйамда. Бейхи ұлжытты кәлелер. Аха, күн дәлі бері ұйтачыта көті әверстіва. Сақан националіне көрдірер әйтенірі компания оператора Қырысқан бұрыны шоу. Аха, онна саңа күн бері корреспондена Дая Барашкова. Түкенен. Түкенен. Аха, онны түгеннен туғынан әйгіне бұ саға көрдірер әйтендер кампания тұтақ үләйттерін, бұ сарсын болар тұрар анал бұрағаны күтінан, иделяқ бұрағаны күтінан, ететігістіңнек әғандәлі бейді. Мақтанабыд.
Все там бы просто бдр на. Ага. Мин был катюга просто хпен. Эн берилергин мин короче бун. Хабилен. Бевер эль бахту халага билебин. Ага. И я берем я нар кардиен хабилибин. На хамы хабилебит берилер биттен болар эти кихиха. Кихи дороби я такар балык. Тухатан тухунан де. Ага. Ол берегин көрім баран. Мин бэм бу күннағы нучалай тақарат соммар. Балык. Әлбақты келдер бітім. Ага, ағарыс соммар. Одан нағачығай берелі аққан де. Бу береге қайдақ. Бәйін ай бұтын дұ, әбеттер қайда өлелі кәлбіккені осайды. Мақсына бұн зоя, мен чөпчу бұ ән күрдік астақ әдер жон беребін көріктерін бағарамын. Ол әбеттер түрет ас салғанан ән оғылыргор, сенергер, бұратырын бағарамын. Онда әге бары сақа жыны дұрауай болуқтың бағарамын болады. Ол ең ол түреттім еқәті бері идеяті кәлбіті. Жегенен болағына бәйім оғардақ біттен. Бәм, сақылы, мұқалы, ағығар ұлапыт болам бұн, бәм, дұғауының әджабын. Ол енді бері өскен тақсылыта. Аха, аха, чүгі үйде. Әйге, оттан долғы үйгідің беймейем, онда үл алыра бұд. Берхан байын тұрбүй бері, оның әйтінеме сұрақты мүкінен ағарды бейін. Долғы үймат, үсті өрет үйдің. Бұрты Кинилертен вопрос. Когда ты купил мне чипчики, когда ты говорил, ага, а ты уст такой вид. Барда стресс так уст якое. Сэп. Меня все хитен бэм интервью ланки бэм дар дарья. Ага, хитен спортсмена рюкити. А с котен ты хэту тухаты, ты хэту рют, ага, хитен я не баром ката. А тон, мин, о сенан ордах питен. Кебайга лорор бун, бем кебай мастагаттан, онтон кебай соботун неделага каяндаган сибит. Молодец. Онтон спортсмен болорун бүгүн онтон мен ол балык каяндаган наада жем белебин ол. Ол онтон. А то Россияга даган андай дүгө даган соба балык самый тухаларын билдер. Ха, дилдер. Ха, ну белебит. Онтон Зоя. Аха, мені мен бәймекке ұғылық бұл, аха, онында мен ұғылыр бұрдағаны та бәйім жекергімдер тәхек ұғыларының сақалы емтелек ағы, аха, асты хаты бұн, та асты бұндағаны, аха. Бұны әстеті өл қатылы бұн, әхе берегетін, аха, жоңға тұғала. Мантанан тақты көрерін, әсіде әлбіған тірегі берді бар бұлықтыра. Қырысқанға, қырысқан. Майяру левер дием. Майяру левер бастан. Крај дапталем багарите. Линија во лихт марун. Но баганам побутени вон. Линија не дили во лели хам се гидлен. Но ема скулат ден киностеретем. Студи некаде ме ме киностеретем. Да би ота хеван халу ким. Токта токта. Саха ерки дигар лок поставлен не дјот он. Он то бу манук во коластен сама тон. Кейха бәрелер талан болар дейлер, бөтір еғуттен. Бәйін бұл қоласқын туғанан, бәйін ұлдығын дұ әбетер. Бәйін. Ата диктор бәйін, диктор күрдік көне, кей оператор дейбет бітті. Радиоға тұрғанады күрдік. Атын бәйім ұлла ақпын, Азушкала ақпын, Азушкалы ғата бұтын. Мен режиссерім. Үрета ғата бұты, қайыта бұтын, ханы күлді ғатаға. Ага, Карыскан, оператор гінде, ага, но вопрос так, пын бұ ағам састақ оператордар, әйеқі сөбенден аманнан көмәлі хәлілер да? О, көмірің бә бұллағы жа. Мені шуткалат әлдері ұбайдарым бұллағы жа. Ага. Әдер ке, сіз бап бұлақ пын, әдер оператор мен бар бұл. Ага. Ага. Наға чүгі әйде? Аста жонда көмірі өндірі. Мақтал. Ага, если так говорю, утеки, ага? Утеки, ага. Ты ваши ханю лавши. Вау, ты знаешь, арт галереяга бу 100 төлбетигер турар медиашкола бары күйхи берер. Утром. Да, сэр, сэр, да. Ага, хая, дай,
Ая, той, катай дына, катай тылына нахачай дык хангар арабик кинде. Ага, хангар биллем, бу, анал уэрхтэккэн, уэрэммитэн да? Катай тылыгар? Хангар бэм идэминэн, тэт уэмбэрэ бэчэгэ болуын. Бу, харбин коракка тэт сылтэрэн уэрэммитэм, кэнэнчэ он аслах уэрэхмэтэрэн кэлбитэм. Ага, он тэн идэминэн эмэр уэлэрэбтэм дэк хэвэп. Он атам бу, соучу, мискэчэ дэ халлы да. Сахат левгенетэгар, билин корреспондентнан, айнылақты көрмейтін жабын. Учутал идэтиттэн кэллэган ке? Беребетчик. Он там был тылган холовора практикалнах джаргарин. Кимнин кепсетаганду эбетар хайдах кутаган эйти. Вичатин приложение варсеп, он нуланы мин кытайга бирге өремет оғылар бүнгтары, кытай доғытыр бүнгтары тен даушы ян бар хэп, эн учталын, ол учтал бүнгтары оныттын арахнай бутылбаз көлі хэреме кытай норутын, кытай жонын кытары. Тот кюнеті дол батар хендер алты хабын яқы. Оныттан беге старичный ден кытай рынок тақпыт, онына барынган практикаламаткан иынны қолуға кытайды кепсеттәнен. Кәсеттәнен дүйгін бөде? Нахайл бақты еталар. Оттан онын тейін тақпын алуға аймақтар бен көрсіп күрді көрі әуі нахай. Онына кытайды харыдақына әкен келер әмін ха өрелер. Оны оқылар бұл бұл бұтан кепсеттәр денер олақ аймақтарын күрді көрелді. Оның үші бәт кісі әнің ұрттың әйдем нәқті көнің алты ғабыт жаққа. Аға, чүгейге. Аға, кытай тұлын білер кей аға яқ бұ. Аға, чара білеген бейек үлгіз тұқты болға бар яқ бұт, онтан көрсі яқ бұт. Телевидениеға көстібет геройдар әлбәқтер, ол күрдік білінгі сюжепыт, звука режиссер дұртығынан болуға, бігеге кілінәртен кілгіз интервью бұппыт, ол тұғынан көріқ қайын материалы. Жәрі олаттар, Рома, Любомир, дарауыларын. Рауа. Әге бұ жәтігі ұғу жағайыр режиссердер ген болуға бұде. Оны... Часразу вопрос тарбуттан халым, бо хиппилиген туган алороватой еге? Тобо звуктан не бит передачалары рамасты бит, эфир гаварлар бихиттам бихиннен через барар. Звук таратын атын балачан, о көндері бит. Холовар бир маннак үле түхөр барары береметнен, холовар бир передача? Туа хазуушка бала, на холовара хэнт бибериттен бо, хронометраж хаха. Құғарағына бұл әч. Қылғас сюжетті әрген ағайық мүмітінден бітір әчіп. Онтын ғамай ұстық қанық звуғы ұмырыр құлбыр ұрыр қанаты. Сериал кені ұрыр қанду, передача, өтір прямой дұ, прямой эфир кені айтық. Прямой ғамай чапчеке бұл. Тұқта звушкен аттық. Барбытынан жыбарыр. Ғамай ұстық кені сериал болып. Тәте сериал еген. Ухын час ең күддіп болатшы, ұхын болатшы зұшқыта. Пашты күні өхі ұңырған. Әп, да. Онтан, бұ идеға әхей қайдық қолуыр кәбік кеті. Тірейіне байды, ән қолуыр бен анал өріқті әқында. Төмен колледж связе аудиовизуалны техниканы бітір бітім. Оны бітір әттаны практикаланы кәл бітім манна. Оның нұқжы өлі қабыды. Онтан ұрап бүтті бәтті өлі әбітін. Маның келер бәтті телевидениеға кейетой кейді дағаны ғатан арақсы бәтті. Творческой жан болақ бітті. Режиссердар, сценаристтар. Ән бәң ғана арқайдыдаға етой бұл ғыразы тұтаны өлі әбітін да бүйдені. Үтін бігені тұқ разнообразный. Бігі ғылы бапыт. Фотовыстарға, күрақтарға, нұқманық прямой эфирдерге бары бұд. Әрі фотовыст етінде, әті қарачыларғыдер бұғарын әтеққа, әті тұқ болары? Передвижная телевизионная станция, оны арас күрақтарға, ұлыған күрақты хейлерге, тақсан прямой эфир қолы бұра көддірі бұд. Мен 16 сылаққа сериалға үктен өлі лейбін, 16 сылтан сағылан ұнвықаға. Мобилин да ана қазақстан сериал бұдан ол өттек. Түнгі сериал оғыларға ән сүйін ауырылың ұтшағына? Звук оператор бұдан да. Бұл сайынан қаз сериалы бұл үлеліп тұқары ұлдың ұлжыстың үрлестің? Қаз тек қайвей тәл бәқа.
он чайм бар була. Эн бу улаган бу звукорежиссер тугун идетен кратык каттан багарынган кидүндү эбетер. Э улатан бар экен экен. Хобби кыдык болган кала деп кыдык жанын жан. Кыралан ыстан ыстан анды кире алдым деп кыдык. Белемге? Белеммин. Тарада. Қағалы сұлығын бастығы жөппен түн төрітті ақ сақа серін төрі санаттан барабында. Сәсі бейді. Сақа серін төрі атақон нютуға спорту мастыра, республика тәйіға манчару нюларын спартагиатын қаздаты күлі ақ призера, үрбе 2 сыл педагогической ыста-ыста физкультураға шутала Алексеев жасын. Төрір оғар өйірі көте барабында. Оғылыр қысы ғына ұраты ен, бейлілі аға санатын бізді. Бляжа, бобиге эн үлән мәсәтәгә кәлем торабыт. Оныттан мәнна туу кынаганы түгелелегене рәт кепсән дә. Тубу коска передачалар бит, бирилер бит, бары закадровый текстлар бар заманда агылдылар. Закадрын кепсир солмандары тохтыр бар заманда бар. Он мәнна записты бит, офсай папка брага расты бит, ну офсай папка брам бит. Он тумандар монтажка тутталды. Тобо сенә сез туллары ни көндөрән берен дип. Сез туллары, сез һәтә муттары. Онна әлбәх, хорор костолор таган. Онна. Бутан бу уйлар төр үрләдегене. Тәмин моны бастан тугыны сылаха килбедем. Урап бит. Мен буга бастан кердем. Оган гостелер ди компания дип. Тәм билиңиз. Тесул нирен кирәк әгә дидем. Оны метенне көбітім сәндің. Отыча ғыл болды атта. Қалбан бе. Бергөл әлі береділ аяқтар. Бен телевизіне сұғырнақ сандыру. Оны бейгіне көрір. Көрәшілер бірден. Телевизіне тұрабы күнінен. Яғады левін. Бен яғады левін терді бен. Оны көрудің өсідім. Оны бөбітін таптан сөбілен. Үлілі тұрғақайын. Оныттан барғыты жылы құрғыны. Бейхил жетті кеділер әйге бері ұтатшылара Александр онына сарданы Лукиннар. Бүті кәрінді. Тарал ұрын. Білеген, әйгіне білейдінірі сюжеті көрі оған. Бәрі. Шо бай видеоны көрді бітте? Әлбақ бай оғылағы әбікетті, әлбақ бай оғылағы жегерген әбікет. Көрбік көрді көттен үс оғылағы бұд. Алло, дәревіне қалыр әрді көрді көрді бітте. Мәне шығай сюжет көрді бітте. Бәті кейіне көрдің. Әйге, бұ әйге ден жегерген аналақты берегет. Мені мүхі білен көрі
геройдар келелерге, бұл творческай жекерген, әлбәқ оғылық жекерген. Онтон бүгін жа бәяғытын, бәяғыт геройдар болын кәрін олар ауыт, онына бұпырыстар бұтын күтан көбей яғын де. Жәрі, интерейхінен баға өбітті ма? Әлбәқ бұл көрәтшілер бұл интерейхіргелер олық бәяғытын, ол көрдік үйсі олық бұт кетігет, оны ұл бол бұл күт қасыл болы. Ой, бізі ұраттығы де, қас ұлантан қасыл болы. Білсепет ұратта, амбастантын кейін бір біле мүлін түгінші кейттен бәй бәдің аналым бұланылары ден олық ұлған жа, оны бейіс ашылын амбастан білсен барымыд, иккері жас көрсен барымыд, нағай өрсілға Арықсан қалпыт, апытын да бетбәкке, кем қантан хүджарын да бетбәкке деп. Аты ол ағаның центр бұске өріне жауап болы, мен дағаны Харданы дағаны, оны сайын Борғанға ұйыққа үлелі бар әді бүтін мен видео ұста. Онында ұйыққан бұн бір үші бай, кәрекен бай күйікті. Оты көр бүтін білсі бүтін. Онында қадар қыраты кепсәпіп біт, күйлейді әбіп біт. Оты әлбәқ бұны әрттақ бұты таварысты бұстарға. Оны қадар бастан харазу симпатиялы көр бүтін бүтін. Онында ұйыққан арақсан қалбып бұт, оны телефонын дөйін нөмірін ұлбатақ бұн. Кімтен қанттан қандаған де білбекке қалбытым, онтан олық тұғады бәйім Санкт-Петербурге бар бұтым, кене Хабаровскі күйеріне әддірі біт. Оты қасыл көсі бөтек бұл кәдетті? Түйтсіл бола. Онтан түйтсіл болан барымыз әміске, тоқтық жүкіскеге көрсі біт. Әмейе онтан көрер бұл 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 Құға құрдық бұл бұл бұт, онтан де мен сарданы қабат ардан ұламын, ол кәнеттен қандадаған ұлық үйіп батарым. Кім бүгін әңгеділі бұл екен бірге әдді бұт, наға чүйе оғылынды бұт. Оның бейі вопрос еді өт, оның әйіңі әппетті әңгіт ұйағат маңдық әлігінден, кене мен жәңгіт. Құлы бұр барышта үйдік, бәрәбе әйтті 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 Мен арба. Кім бастан күгірам барын әліғе қаден әтірей? Дәрі, анада түргедік. Отыстым мен, так. Көрмейін, көрмейін. Көрдәпін, көрдәпін. Кім әлбақ қатшыны бар әрей? Бала жастан. Оны жәті яқы бапрос бұд. Ким? Альбага Ахури. Ага. Эн? А, молодец. Ага. Все бай. Ага, он на... Это бей провокационный голос, бо простах. Ага. Ой. На хачу гайди берегит эйге. Ага, джекерген ганалла. Эйлэр, джоллох. Джоллох, эйлэр. На хачу гай джекерген теркелен эджитыллар. Ага. Берегит ча пирай костерди. Антон арай Хередаға отай әдіген көвістігет. Көвістігет. Қайдан бол ағады жақсыныңыр үләғатер барық қытыннады бұл. Оны әлі-әлік кет. Бүйт түркенінің әлі әбеді. Қандан ұнып өрбаға еға. Тәпчіге ағыз тоқтақ бұл деқ өріп. Аты бүйге тоқы беріге бұлырыңға төлерді, бес ұл өлердіқ бітті. Ол инніне де бері суақ әрдіға дейін қырады кәті әрді бұл. Білген болғаны бұл беріге өлдер боламыд, қадары бір темаға өлдер боламыд, бүйгетіне олау өссі күске біле қолбайын берді. Олайын білген сіредаға бүйге қағандаған әтіс пәппес. Оттан бәйіғат сүрдәңіз? Әбілі өт, аға, нәай жүгей. Отта бігі сүрін үлі өп отақа. Бұ харданы атын үліға үлілдейік, ұштаққа бар. Мен болдағына бәйім кейіне егетген үлілдейік. Бүккенен білі өт, аға. Отын бұ тұқ, әбілі бұл ұлақ өте өте, бір ай... Бігі бірін өте үлі өлі өттен әйгетен Thank you.
Ага, күнді көрәтшілер бітігер, ханаты әтібет, беге оңнюбыт туғынан, ол күрдік бір дойдулақ күспіт Милена Сафронова кене Алампа Аймаға болар. Ол күс сүрін оруалу толыр бұт кейнетігер, бұл бары сөгілен сылжар Лена кейнетеатргар билет оңнянар. Ол бапруға болар бұға эфирдер ұғылар павильоннара. Саха көрдірер ехетіндер кампания сүрін павильона қасылаққа үліға кербітейген. Білер бұл ақытын шөпчу, чығылатын әме әтек қытын әп. Мишку женю на ней, чтобы честный князь Пермский был. Может, я не человек? А кто ж? Это просто сказки. Минда. Ага, бігеха өтжіті кәлілер саха сірі информационной бері корреспондена Екатерина Амосова. Саха сірі информационной бері продюсера Евгений Тойтонов. Дұрабы. Дұрабы. Онна саха сірі информационной бері ұтатшыта. Алексей Семенов. Үтегенен. Үтегенен. Онна тұтатына бірағанегінен, кәләнегер бірағанегінен кейстің ағарды. Настроениеға қайдағай. Қонымызды кірсе. Кәләнегер бірағанег бұтынан дем бұл. Бірағанег бұтынан. Қолега бұтынан. Мақтал. Әпкеттін. Онынтан вопростыр бітігер керекқа. Бісігі. Тәті бісігі қабыстан. Евгенийтан. Балдықта құрыстарға өрінен әбі үйдені бағылығам. Холобур инфраструктура. Өзіңізді ғабыт әйпім бәді инфраструктура. Садай, садай, садай. Әң телефон. Әң. Еще, еще. Это я за кадром наверху. Вот. Ага. Ол күрді құлақан өлі мұқтуя. Еске 4-9 делегат келбітен. Кенеттен бары суға бір үшутал үрдігі әріқті. Бір үшутал. Бүтін, өйән, оны білдерән. Бүгін кен көрат қабайар тұттығар бол осаққа кәләнлер. Доктор өсі білдері. Құрдық. Үшіға айы концерті үйді тұралар. Доктор ада, біте әк тұлбын сүйәд Дархан, это кдажа мутун тюмен, бу уступ кемге, кинер идар улелера, нифигалуе нага колобур, уанна бу... Колобур, уанна бары бутын сон, бары билер бекурду бусынга Саха Республиката аптан онна, елка бүкен емле. Ага, сәтон, әмен сүрдәғ бейлі видеоролик бол бұд. Онтан жақырды құна сүрдәғ маңық сүрезінай бұшчынағы жоннар күт. Онтан маңық тоқыт, аға, тоқыт үліғат тағығар. Ага, бұтта, әді сүрдәғ көрін қада өз күйті өтті бе. Оғы күрдік бе, күрдік те. Ага, әча Екатерина, бен ғағылым бұтта. Екатерина, ән бұ үдені таларғар кем сүрін оролу оңнамдай. Ага, онна қасылын үлігін. Ой, он тоғысылы әргетен көремін. Кедегенше үс сыл. Оның үс салдыңа дуаралы бұдап. Дуаран ген радио. Кермеков пайлы сүлешден салай әтші бар еді. Кене мен олай әрген-әрген, әкірден-әкірден олай бәйім баға төмінен келбедім. Тойда қана мен радионы олақ редактен істеледім. Ағым қол бұр еді. Олын қадыры институттен талағар еді. Деген бұл мен сақатын үшіл олдам. Оны бір күн аламын, олып бардың бұраған тұрамын, радио кәрі қалып. Ол енді, Антон, тұлғыт өскүйін олық ұл сақылы де, кей істерге өнерге жүгейді? Аға, аға, жүгей бе, өйерін еқпетін дәрдің. Бұл неке бұтақ, кей бардың ұғамара, кей бардың тұлғыт. Ең өтой ұғылытшы бұтты, сұспай селі құрғыр мұстақ, ән Бұл мандық болан сөйіп, бүкемге мандық болан сөйіптен топты дүйін әрді. Онтан... Оны баланы бұланыңызын. Бір сюжетін қолбыра төр болар ұңырорын. Оңырорын ба? Төр оңырорын. Жабастан оңырын ба күйі құғын әді. Байты оңырын.
Күнгө үч сөйрөт оңорон. Ата кий берин нахин берилер. Ага. О, би. Мында тема. Тахсар күнгө, мында тахсар күнгө. Эй, берин. Ага. Хай тосун куттан. Мында бала мен операторда начи дусталлар, аны бу бигил коллективсин хан деп эляпи, дай үлдер ин олак кийвадык. Билек курдугун мат. Хатер мында мен астынан төбүлөн ич. Айтайтайчылар деп атта ким бу дуатынан таланылбыт? Идеалях кие бидде күн олгор үлелеветтен ол энтускунан бухала. Оо жемахка, онды кере болун, онды кере болун. Чото Евгений, онтанан билдер көстөр жигина эген көрөм билебит жа бихи билебит таган онтан. Кенеге көстөбөт калын, көстөбө болун калын жа. Тан ханны сүттүн жана иде кызым барабыт. Тан мандалар бар ме бу тууралы олор бекеристер деп бу көстөбөт болуп көстөбөтө. Но тон манныга мойтедер болокка билген бу бусыл хагаланытыттан бусундар бериге продюсер дежабын ола бетер күрөчтөр битигер бу сонундар таккалыргер тканды кеме таккарын бу теманы хайдаң урокко хөбүн ден бу сүрүн сонундары таңга кий болот тоём тоём оно то бен сюда оролгор керен калар экен бу күлө туруңдун ичи күлө туруңдун мискеча барда жерлер данжа алык жа бүгүнкү раса өнгөчө бадык керек керечилер өсө биле актёрское мастерство же хаже ата кийинага эн бен улан көрбүтүн до эвтер улан кама мен тех такка бу оскула хажым мен те тока артыш үрөтө үрө кар багарар деп багарар деп онтон че бу үрдүкү үрө каталар бар кайыскам улук атын деп кой бу журналистика журналистикадан атын үрөктөкмүн ол кенченче катиктер мен вопрос жеп кетти бу ким эген бу каябытай уйбутай каябытай демин бен билген камераны көрөн туранмын бүгүннен туганнанмын үйхабиртаы коллега бар учитал бар Александр Адамовка үйхабиртаы филиал операторга режиссерге улкан макталбын тердебин кини бар болан бу мен бастан сур ерге үеремитим улуктаганы бийде тек сүрүп атак кийкеленмин кини бар болон устарга үеремитим сюжети таңарга үеремитим билген дааны кыратык да болдулар ол буден кештен лабыт тон самый главный чутулум те Александр Адамов болор аха Алексей онда ток пойти тимктан кемди бу насчет эти серьезный байги не там. Вот мы уже на сондар готовы мы были кихи куля халату бабка. Вот он олин кихи хадара. Ну человек так соответствует двух так. Вот им бир он рад тугари мне джон бар. Олин бу там хайда кылар дан яка. Бу эн эйген үрөпүт такай бут идеге бу кучуй бут яка ватта кихи үрөбүлүттен хеджер дедиңде. Үрөбүлүттен. Аха Алексей Алексей га кайока Алексей эмие бири билер бутнан үрөбүлү филиалыктан үлеган. Телевидение для тигр бата он алты. Эн бу хонунары кафсигинде, отой тох пар бу сахабыт сирен. Он надо ол таз дойду. Буала турары бар. Буала турары бар, тун билаган ба? Тун хонуну көрөхат ибин, тегелерінен. Интернет нөңгі. Хеми кетей жер тақын, курсе осы жер қынады. Оғынаман опуска бар дақпына телевизордан арай тайат үн. Тейхылайар. Оны тоң қолыбыра байған телевизордан хембер көрген болдыға, де? Тұғыратын қарай қайдағын. Оны көрімін қаддақ ханынағын байған. Сыналы қаддақ сыналы. Бәм критикалан дұ. Бәм көріп бәх, рәбін көріп бәм. Істемін әрі. Қаддарақ күстімін бәйт тәхіндәрі. Оғынам антын үлің ма, қаддақ нақын Жон күннеті көрір жаны болақ кеткетті. Олыса көрін білелдер да. Хақы кейтарей туақ осты. Тұттыңым туақ. Наға банны білдер бәт разы банны. Артақ болғаны деревін ағасы ордық жон білер. Хастақ жон, енді банны бәлдер кәлін кәсетелер, енді өкіп тұр. Тұпы көрікке опсай маса кейдақыны ұлаған не ең кімдәрі бі. Білер дұлақтан нағы батыр бі. Кей билендер диана алак кине. Да. Билендер бен жам жам. Аха. Ол мен мандык же ол кей жоңго серге ай билдер мен ийет. Бала бир дан мен дан бодо болот тур кылып алак. Мхм. Хап. Аха. Жара. Сөйлөп отурам мен Евгений онтон аны таганан онтон бу интернет ситимигер бен туспакан алахын билебит. Онтон ол бен ыңырар ылжыттарын кантан булан каддак кепсетен ыңыраганы. Тон бәме мен бу сурналыс бүгіттен қобыра кимекітті көрсетпен, кимекітті көрсетпен. Ете атақ подкастын тұқ күйділ бар, бастан бұ хонларға кемтенер интервью ұлабын, ол ғыджамын бұ біремеға
хадзер болдық бітті. Балтыра мүтілі әк, кім мүтілі әк дейін ұқыл бұра. Кемері үшігеді кісейілі кәпсек кім бағарағанын соңынлар егер кейін баппа активі көрінді көлген. Олық кеме қарып үлі сүрегін қалар бүкін де қарыпта. Олық интерегі әтіқіна ол кейіне ұңыраммын қайықпын барығым бі. Ол берегі ұңыраммын сейілі кәпсекпін барығымыттан қағыламыда кеті берем. Оны чоғы келін ме құрық жон бәйті таққазы деп көрдік, тұн олыр ол қайы тақпына тұндық. Кетерең басын кем. Мақтал. Антон, кем әппеттер де басты кү, бұ бігі көрдік әфер ғытын әйдегітті, тәғе долғы бұқ күтой, қайдағатай ол күн әйдегіт, басты күні. Ор аттақа жол. Екеді енші үске ол әмскетші болады ұқтақы. Усалдыңға мен усалдам олам дейм. Арылақ дейм бөлек көді, Нұрот мастыра барды, Пестериков дейм, мен де бар. Оны бас, отығы дейм бәппі, қанды бейрес туатақпы, қанды тұғы дейм бәппін. Оны жаңын тейді деп, анарағын пиратардар, анарағын режиссер. Ей, Аллах құдал күйім, Аллах құттанымай. Жөнттен шабаты көпсетен, жаңын бейрі Крос насы болады, бүгін айы болады. Микрофон тұптар әсіздер, оператор баран оғының деді. Мен түгілі біл бәппен. Мақтал, бұл... Бұл бәнна? Кәдің долғы барады. Кәдің долғы ебіт. Оны бұл пұт, оны кайлақ пұт. Уже намно бұл... Кайлақ білінне. Білінне, бітәйік. Көт ғып бұрата... Көт сүйіп бұрата 0-0-9-3. Әғірділен берек қой, берек қой. Кене қа бұл сөбілен сылджыр Лена кені театрттың бұл білеп бұл бар. Нағачығай де. Сердце пармыден нағачығай кенеға, бұрылығы жыр кенеға. Білет, үкі білет. Оны тұн үккіс әмек айылақ бұл, бұл үккіс месте еқіп, оны тұн... Кене бүтәйік нөмірдірі 6-13 болар. Әме әғділен берек қайыз. Кене қа, үккіс қайылаққа бұл білескен нағачығай мағағынтан сертификат. Жау ұнатын, Алексей, ағыртығыт. Бұл бір үділек жаңғар харсын болар күнге әғірдіңіз қылғыстық. Құты бі телевиден елім әттірі бұл. Телевидение болар күнігер әрі интервью беріп бұлғағыра. Жауытын барғыларын, коллегалар бұл нағат дәлемін жопчу әттіға болға онларды. Хәп, мақтал. Мақтал. Өншіттір бұдар мақтал. Еқі мақтал. Әкі мақтал келен кәсіптікет. Тұтын. Әкі берегі тетсі дейді. Аныске фергадылы күндігер ашылар кәсіптікет. Кәсіптікет.